Nɛr malä wee kä yɛ. So lar yɛ tɛth lɔaac yɛ nɛɛkä tin gɔw ti la kɔn ruac kä page mɛ. Kɛ ɣöö cä bath ka̱n ben pan kä social media kä ka̱n ben pan kä jɛ. So nɛr yɛ ki lar yɛ tɛth lɔaac kä nɛr bun da̱ŋ diɔk ti lan kɛ ruac kɛ ti lan ka nɛr kä social media. Manɛ kɔn kɛn guanɛ kɔn. Jiɛc ɛn bo̱r kɛɛl kɛ nɛy ruac kä social media kui̱ nuɔɔrä inɔnɔ. So cɛ lɛn la busy cɛ lɛ tɛ guäth jäl ti cɛ wä thi̱n ti lan ben kɛ thiaŋ. So jɔɔc la thil gua wakä jɛ kä social media cɛ ti ni almost diɛ ta̱a̱ ni da̱a̱r ɔ bä ki cäŋ kɛl. So lar yɛ tɛth lɔaac ki jiök yɛ bia mal ɛn walɛ cäŋ ba ŋuan. Kä pay dhier 2026. Inɔ. Kä ni tɔɔt kui̱cä cɔalɛ yɛ. Lan go̱o̱r ɔ bä rɔ moc, tëë ti bä ruac kɛ kɛ walɛ. Kan ti ŋuan kan guic kɛ social media kan tin wä bä kan riwdiɛn kan ŋa̱c ɛ gɔaa. Duni wee cä rɔ moc kɛ topic da̱a̱r ti go̱o̱r ɔ bä dɔ̱ŋ diɔk ti go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n. Ci rɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɔ lan bä kɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ wä dee kɔr gaŋ dee gua̱n tɛ̈r. Jɛn camera tëë tam lɛ din ca gɔaa lan a bright. I don't know, malɛ mi gɔaa, malɛ, malɛ. Ɛn go̱o̱r ɔ bä ruac, la mɛ nhiam, kath nhiam go̱o̱r ɔ bä ruac kɛ bä tɛth lɔaac. Kɛnɛ ta̱a̱ com bä ka̱m nɛy ti kɔn in ci ja̱a̱ŋ joc rɛy wi̱i̱ni cɛ mɛn ta̱a̱ Akobo kɛnɛ Wudiɛɛr kɛ Nasir kɛ Jiɛk Mi̱i̱r, so duɔɔr thi̱n bä ŋa̱c jɛ nɛy ti bä rɔ bar waal. Plus ji̱ Pangak bä ko te ni ko̱r thi̱n. So tëëk mi bä lar kɛ la tɛth lɔaac. Kä bäkɛ lar tin wec rɛy ko̱o̱t tin la na dia nɔŋ rik rɛy nuɔɔrä kärɔ. Bä ruac thi̱n. Kath rɛwdɛ. Ɛn bä ruac kɛ kui̱ kuën. Cɛ gua̱a̱th tɔt nyɔt thi̱n cɛ ŋi̱i̱. Ala ti ruac mi bä ku lat kɛ kui̱ nyiɛɛt, ti la nyiɛɛt man nyiɛɛt, tin lat kɛ kuën kɛ tetdiɛn kɛɛl kɛ gua̱n nyiɛɛt. So tëë mi bä lar kɛ kɛ man di̱t ni cɛn kɛ bɛ dap thilɛ mi di̱t mi cɛn ŋa̱c kɛ kɛ lɔŋ nɛy tin te riɛk. Tin te tin lät kuën la bi kuën nhiam. Ɛ gua̱n nyiɛɛt kɛn man kɛn nyiɛɛt man nyiɛɛt kɛn ci duɔɔr ɛ bɛ lɔŋ am tɛ. So bɛ tëë mi bä lar kɛ. Guudiɛn tëë mi bä lar tëë kɛ mi go̱o̱r ɔ bä ka̱m raar mi ben a gɔ̱r. Mi idea mi cɛ gɔ̱r ɛn ɣöö cɛ gɔ̱r Blue Star duni ɣöö bɛ ku lat kɛ gua̱a̱th, but kɔl a nɔɔn jɛ. Bi raan wi̱i̱ a jiäk yɔm mi cɛ duɔr gɔ̱r. So go̱o̱r ɣöö kɛn tin bä gɔ̱r kä social media go̱o̱r ɛ loc ben ka gɔ̱r bä kɛ thok liŋ liŋ kɛ ɣöö tëë ti go̱o̱r thi̱n ti ba loc. Ɛ ji̱ wec mɔ nɛy ti bikɛ loc kɛ nɛy rɛw. Ala tha̱a̱ŋdiɛn bakɛ loc ram mi gɔaa mi lɛt la scientist. Ki mi te educational level mi di̱i̱t bɛ loc kɛ ŋi̱eth mi gɔaa kɛ go̱o̱r ni ɣöö bä knowledge bɛ jek. Kiɛ bä ŋäc ŋɔaani bɛ jek kɛn kɛn tɔ̱tɔ̱. Tha̱a̱ŋ thiecni bakɛ loc ɛ nɛy ti gɔw ti ci mature enough kä theology kiɛ kä Bible school. Kɛ nɛy ti gɔw tin pal a bum tin dɔ̱r rom raan kɛ Kuoth la ŋäc tin la nyin Kuɔth kɛ luɔt yɛn. Inɔ kɛn gua̱th da̱r rɛw tɔ̱ cɛ ka̱m raar cɛ duɔ̱ɔ̱r ka̱m raar bä cɔl i̱ Blue Star. So go̱o̱rä bä question rɛ bä ku lɛl cɛŋ kɛl ruɔ̱n kɛl ci kulɛ gɔw. Kɛ mal Kuɔth dhɔr dee kulɛ rial kä dee pec mɔ dee kulɛ develop kɛ kɛ. Duni wee cɛ tekɛ topic ni kɔn nyin kɔn bä ruac thi̱n walɛ kɛ rɛw. Kuala anɔɔn jɛ. Gɔaa. Ala ruac nhiam wee kä nɛy ni kɔn te ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ liŋ ni wä ci ko̱r ci wä lɛ rɛw cɛ ŋi̱i̱ kä wä diɛɛr ci jiɛn ca juɔc raar. Kä ci jiɛ Akobo ko̱r ilat kɛ bɛ bäni bɛ bäni diɛ jɛ ci ji̱ kɛ jiɔ̱ŋ. Ɛn mi duundiɛn däk piny bi ram mi wä nyuur gɔɔlɛ ci ko̱r ci thil. Ci White Army mi gɔaa lar i̱ lɔɔkä cɛ mɛc i̱ pɛl kä wut dee cɔal i̱ ŋa̱t i̱ gat kek to̱l cɛ wal yal ŋu. Cɛ mɛc i̱ pɛl i̱ nyiŋ i̱ naŋ. Loc lueeni kɛ cikɛ mi gɔaa lat kɛ mɛc kɛ nyiŋ Junub Sudan. Mi cia ka̱m raar i̱ nɛy ri rɔ woc tɔ̱ cia ben rɛy lɔɔkä cia mɛc wä nööŋ kɛn dee. A dee jiök ɛn ɣöö congratulation. Yɛn Thiäŋ Baar kɛɛl kɛ White kɛ ŋa̱t ɛ la Thiäŋ Baar kɛ jiay wen ti rɛydun. Dee jiök ɛn ɣöö cia mi gɔaa cia lat cia kɔn nyuɔth kɔn gaa jaak. So cia contribution mi di̱t ni jɛn lɔŋ cia lat rɛy gaa jaak kɛ ɣöö ci wecdan cɛ bet. Lɛt i̱ ci nhɔk kɔn ɣöö dee ja̱ŋ dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ thuk kɛ näk. So gua̱a̱th tɔt cia lat ɔ cäŋ mi ca pal jɛ kä rɔw dee jiök ɛn ɣöö congratulation kä ruɔt jɛ. So cia mi gɔaa lɔŋ lɔŋ cia rial kä cia lat. Inɔ. Mɛn kula mɛn dee lat thi̱n ɛn ɛmɔ ɣöö la kɔn te kɔn ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Tëëkɛ ti go̱o̱r ɣöö tuɔɔk rɛy ko̱o̱r kä ŋäc kɔn ala kɛn tuɔɔk ni wɛn. Ɛn tëë ram la wee a nakä ba wä näk ala ja̱ŋ mi ram mi thia̱a̱c di̱t. La wecdɛ bɛ no̱o̱ŋ i̱ ca bak ba bi lat ɛn wec ca cieŋ ŋak ca näk a cieŋ ŋak. Mɛn bä lat yɛ thi̱n ɣöö ala ram wa näk ja̱a̱nɛ. Cɛ ni guic ciɛ dee kɔn tëë ŋu kä ɣöö dee kɔn support ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö ja̱ŋ gua̱n tɛ̈r mi ŋäc kɔn diaalɛ. Ŋa̱c jɛ nɛy ti kɔn ɛn jɛn. Ŋa̱c jɛ nɛy ti kɔn ɛn tin te gui̱i̱ kui̱ ja̱a̱ni ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn ɣöö näk kɛ nuɔɔrä ŋäc kɛn. So mi wä raan kui̱c mi kä ŋäc jɛ ba mi näk ni nɛɛkiɛn jɛn ɣöö ci nhɔk ni rial kä nɛɛkun. Good evening, good evening to you, brother. Ci nhɔk ni ŋa̱t di, ci nhɔk ni rial kä nɛɛkun. Ala ci choose ni rial ca jiö rial nɛɛkun ti go̱o̱r ni ŋu ci lar ɔ bä ka̱n rial. Mi ci bɛ li̱w kɛ ɣöö ci mɛn rial ci nɛɛkun lo̱k ram ci kɔn lo̱k mi ca bi näk kɔn. Ci Kuoth ɣä nööŋ kɔn ci kɔn bi näk kɛ ɣöö la̱t ni biɛr. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi da̱a̱ luny cäŋ jɛ ba bi lat ɛn ɣöö ca ŋak näk i̱ näk ɛ cie ŋak. No. Kä thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p mi dee pa̱a̱rɛ. Inɔ. Mi ci lɔcdi jiɛk kɛ ɣöö raan mi ɛ li̱w la lɔc la ŋɛpɛ. Ji̱ ram watdɛ mɛn dap kɛ kɛɛl kɛ riɛm. Thil i̱ riɛk kɛ ɣöö dee i̱ par, dee i̱ wiɛɛ, dee i̱ karam dee la̱t, dee i̱ kuny, tɔ̱tɔ̱ free. But cu kɔn ɛn ɣöö bi guic da̱a̱ tɛr lɔcdu, dee i̱ ram ɛ näk ɛ mi ci ŋa̱c dee i̱ go̱r bi näk. Bi ŋot ti̱i̱ kɛ duer. Kɛ ɣöö ben ni kɛ ɣöö mɛn puɔ̱ny ni ɣöö mi cɛ ji̱ jek dee ji̱ näk. Jɛn kuɔ ko̱r nööŋ ɛ jɛ mɔ. Ɛ gua̱n tɛ̈r puɔ̱nydu ji̱ ram min ku la watdɛ. Kɛ ɣöö mi ŋäc jɛ ji̱n watdɛ kä ti kui̱c mi cɛ dee ben kɛ nɛy ti bi ben näk ti bi ben displace. So nɔmɔ go̱o̱r jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bia liŋ gɔaa nɛy ti li̱w kui̱ ja̱a̱ni. Bikɛ dhil li̱w ala ja̱a̱ŋ. Mɛn ba lat ɣöö mi ci raan dɔa liŋ i̱ cɛ li̱w. Bi ɣöö käp ji̱ ja̱a̱n bi duun kuny. Thilɛ riɛk kɛ ɣöö cɛ li̱w already. Bi duun kuny. Mi ti̱i̱ kɛ yio̱w bi ja̱a̱n ɔ näk bi karam du la̱t. But thil i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö di tɛr Nuɔ̱ɔ̱ri gaŋ kɛn mundiɛn, gaŋ kɛn yaak. So ram ben kɛɛr ja̱a̱ŋ la bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ben yaak bɛ dhil li̱w. Bi Kuoth a käm kɔn ba näk. Ca wä päl. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö canɛ ithabdan mɔl thi̱n. Kä ci ca bak ni nööŋ mi ci ji̱ ram mi go̱o̱r thia̱y. Kä cu ca bak nööŋ i̱ tëë wat mi a näk. Kä ba bɛ näk a jälɛ kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ. Inɔ. Ja̱a̱ŋ ci kɛn ŋa̱c yɛn ɣöö cikɛ fail, cikɛ rɔ kulɛ moc kal mi cɔal Nuɔ̱ɔ̱r. Ku kɛn na lɛ kueth ji̱ kal. Cɛ rɛ ram ci dual bɛ kal kulɛ gɛk kuɔ na lɛ kueth ji̱ kal ki kuɔ na lɛ bɛ duɔ̱ɔ̱k ŋɔak kɛ pɛm kä tëë rɛy kal lɛ ɣöö bëë raar gua̱n nyiec na thi̱n. Jɛn cɛ ja̱a̱ŋ ci kulɛ cuɔth rɛc ku Nuɔ̱ɔ̱r ku i̱ ci kɛn luɛŋ i̱ bum wi̱cdiɛn kä buɔ̱m wi̱c mi ci la̱t kɛn. Ci kɛn Nuɔ̱ɔ̱r kulɛ wä rɛy kɛ la i̱ kɛn kulɛ a buɔ̱m wi̱c la̱t kɛn mɔ bum nɛy kɔn ja̱a̱ŋ i̱ ko̱r bi thɔ̱k. So kɛn nɛy di ci na rɔ lath la kal ku na lɛ ja̱a̱ kueth kɛ ram mi te rɛc mi ji̱ kal. So bi cuɔ̱cdɛ bi jiäkni kɛn. Bi cuɔ̱cdɛ jiäkni kɛn. Kɛ ɣöö mɛ wä kärɔ kal kä ram mi gua̱n tɛɛrɔ. Ŋäcɛ ni kɛn. Ɛnɔ. Wä raan wiaa li̱w thilɛ kɔn ɣöö dee pa̱a̱r. Nɔmɔ mi dee lat yɛn nɔmɔ, bia go̱r ɛn ɣöö bia lat, lat ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ci wecdan cɛ bi da̱k jɛ mi nyuun nyuun nɔmɔ. Mɛn dee diɛn dee lat ɛ kui̱ kuën. Kuën canɛ nɛn kä social media ɛn ɣöö cɛ bɛc. Nyiɛ mani ŋa̱tnɛ, nyiɛ mani nyiɛɛt. Yɛn kuën cia ja bec. Kuëë jɔ yio̱w ti kua demand nyiɛ man nyal tämɛ. Mɛni ɣɔk bä diɛ jɛ ci ɣɔk tin kua lɛ go̱o̱r gɔɔl tin dee kulɛ kuɛn nyal dee kulɛ guic ɛn ɣöö bi ciek ben mi dɔ̱ŋ ba lɛ ɣä kuɛn däman kä bi gua̱l lɛn kɛ ɣɔk jek. Ci kɛn kɛ leny. Kɛ ɣöö tuɔc kɛn million. Million kɛl. Mi yio̱w Ethiopian birr 1 million. Diɛw jɛ dee köömi lɛl jɛ 100, 100. Ɣɔk da̱ŋ wäl ti di̱t dee kɛ kɔk. Ɣɔk wäl ti di̱t dee kɛ kɔk. So cɛ ŋi̱i̱c cä ruac köö ɛn kuën mi yɛr yɛn ɛnɔnɔ bɛ te ti ŋuan bia negative effect thi̱n. Mɛ nhiam ɣöö bɛ nɛ kɔn te gua̱a̱mi tin te wi̱c bɛ kɛ nööŋ ɣöö ci kɛn bi kuɛn bikɛ dual nɛy ti po̱c. Bia gɔ̱n i̱ di kuɛn nyɛ nuɔɔrä bi guic kɔk. Ci kɛn kuën bi luaŋ. Ci ɣɔɔk bi kuën bi luaŋ kɛ ɣöö a nyɛr bä ya naŋ kɛ ɣöö thilɛ limitation mi a rialikä ba nyal kuɛn ɣɔɔnɛ. Cuat kɛ ni jɛ cäŋ ti ɣɔk ti kuɔr bä nööŋ ca i̱ dee jiök kɛm ni tha̱a̱ŋ diɛn cuɔ̱ŋ. So bi kuɛn kɛn diaal bi kuɛn nyam kɛɛl mɔ. Kɛn ci nööŋ ni ɣɔɔk wäl kä thil ɣɔk ti kɔŋ ba i̱ päl ca i̱ thiec la ca ra ca pek ɛn dee kuën pek thi̱n ca ŋäc. Kɛn pek ɛn dɔ̱ dee kuën i̱ guut thi̱n. Ka̱n rialikä mi kuɔt ti ji̱ ŋuɔ̱tni pal kɛn jay dɔ̱nɔ. Inɔ. Ala 1 million. Ala 1000 US dollar, yes. Yeah, brother, very good for your cooperation. 1000 US dollar. Tëë kɛ yio̱w ti ŋuan. Kɛ yio̱w ti ŋuan. Kä gua̱a̱ mi la̱t kɛ kɛ yio̱w ti. So mi kua wee guic kɛn tɛ nɛy ni kulɛ ti wi̱c bi kulɛ kuɛn ŋu. Ci mɛy ni kɛn cup a cäŋ ni kɛn official ti lɛt ci mɛy ran ci cup kɛn ɔ. Kä mi wee kɛn ci kɛn kuɛn kɛ Nuäär. Kɛ follow gamis la go̱o̱r ran wä dee te mɛn ŋuan mi ti mi tɔn ŋi̱i̱c jek. Ɛ culture mi ca mal lɛ gɛr mɛmɛ la mɛn diak ɣɔn ɛ dee rɔ jek cɔk rɔ mɛ dee nhɔk nɛ rɔ dee yu te nyɛkdɛ. La ŋa̱ bɛ yar jiɛ la bi cieŋ bi mi ci dak thi̱n kä bi cieŋ la ram mi pɔl pɔl kɛ bɛ yar. Ci Nuäär nhɔk ɛn ɣöö dee ciek da kɛl. Kön a bi kɛn ɣɔn ɛn ɣöö dee raan kuɛn bä ɛn kuɛn wen bi kulɛ kuɛn ni. Gua̱a̱ mɔ bi nɛy ti ro̱o̱l buny bi kuɛn kä bɛr. Bi kuɛn kä buny. Kɛ ɣöö bɛr ci kɛn ti ŋuan ti ci kɛn duundiɛn ti limitation cɛ wä kɛn pek di̱i̱t la Nuäärä jɛ mi ci pek de mi thiec. Tin ca rial a kui̱ nyiɛɛri kɛn a guiir. Tin ca rial a kui̱ kɛ kui̱ nyal mi kuɛn kɛ kɛn a guiir du mucni kiɛn ŋa̱t kɛ ci kɛn yio̱w kiɛn kɛn a guiir duac kɛ la pɛr kɛ yɔm mi ram mi juɔr bɔ. Tekɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö mi kuɛn kɔn kɛ ram mi dɔ̱diɛn ba lɛl di ŋot a bä cɛ kuɛn Nuäärä kɛ rɔ cɛ cop. Ŋot a kui̱ bɔ cäŋ cɛ kuan Nuäärä kuɛn a bɔ ba lɛl bɔ ci kɛn ŋuɔ̱t kiɛn bɛl a wä ni bɔ. Bi na wä bi na kuɛn kɛ nyɛr juɔɔr bi nyɛr Nuäär bikɛ lɔ dɔl a single mother kɛ ɣöö thilɛ juɔr mi bi rɔ mi kua wä lo̱k pa̱ny Nuäär in kuc Nuäär lɛ kuɛn kɛ ɣöö nyɛr Nuäär in tamɔ ti̱i̱t yɛn kɛ dak nyɛr Nuäär mi kuɛn kɛ jur. Ala nɛy ti kuɛn kɔn tɛ ɛlɔ̱ŋ tin kuɛn nyiɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö tekɛ ɣɔk ci kɔn kä kuɛn kɛ kuɛndan kɛ kuɛn mi di̱i̱t. But juɔr kɔ̱kiɛn ti bumɛ tet ɛn ɣöö bi juɔr bi nyɛr Nuäär kuɛn. Mɛni nyɛr lɛ yɛn a guic pua̱t a kuɛn kiɛ ro̱o̱l ɛmɛ liŋ li̱n ɛ la kuɛn kɛ lɛ liŋ li̱n bä ro̱o̱l ɛmɛ thil mi go̱o̱r mi ca liŋ li̱n jiök wer wi̱c ɛ ba kul tuɔ̱c yio̱w ŋuan tɔ̱ kä ŋun ɛ ɣɔk dee kuɛn lo̱k. Cäŋ liŋ li̱n millionaire kö dee guic ɛn ɣöö mɛn nhiam ɣöö raan run dɔ̱ bɛ car ɣä gɛr bɛ ɣä jiɛɛn ca kuak ti ca bi luäŋ a piɛk ɛ nɛy ti bikɛ riaar. Kä kuak guic kɛn ɛ la kɛ la tiek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi tiek ɛ kuak bi ŋa̱c bikɛ tek rep. Leny raan mi bi jiɛɛn run kä ji̱ bi lɔ duɔth baaŋ. Kɛ raan ti cär tiɛr dee car ni gɛr. Mi cɛ wä te mi cɛ wä jek a bum ki cɛ wä lɛ wä te mi ci lɛ wä mat bet gua̱a̱r dɔ̱. So nɔmɔ mi kui̱ yɛn la lɛl nɔ la raan a tuuc la tuuc kɛ pek luaacdɛ kɛɛliw kuɔlɛ ciɛ ji̱n kä mɛn dɔ̱diɛn bä. Nyier tin la wä gua̱a̱ kuän kɛ mɛn. Ala nyier a guiɛ tin tuuc kɛ na mi ci kɛ lät ni drama. Kɛ mɛn kɛn diaal thil ram mi dee guic mi la nyal thi̱n mi nyam tɔt kɛn diaal kɛ mɛn ti ca kuɛn a ku raan te baŋ a ka̱n kuɛn ku ca lɛl ca kuɛn cɛ dun ku la dap. Cɛ dap cikɛ dap mɛn guiɛ kɛ ɣöö ram ci dap ci ra bay ɛn ci rɔ kumɛ guic ni waŋdɛ. Kä mëëdan mëë la kuɛn latkɛ ni recently ci gua̱a̱r nan. Kɛ ɣän bä ni kɛ kuɛn ɛ ka dhɔrɔ la pany kɔ ti kɔn nɛy ti ŋot kɛ la ŋuɛn ti kuɛn nɛy wä thi̱n mëë la nɛy wä cɛ la na wä naŋ duɔl ba ŋu lɛl. Kan nyal mi nɛn nyal kan cieŋ mi nɛn mi ca kuɛn gua̱n mi bä ben bɛ ŋuɛn bɛ naŋ duɔl. Kɛ ɣöö naŋ duëël la ti ŋuan wiaa tuɔɔk thi̱n ti ci ciek ram dɔ̱ŋ dee ben bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ naŋ duëël. So mɛn tin ca kuɛn la raan wiaa lɛn nyiŋ cieŋ to̱rɛ la bɛ wä la mɛ bikɛ wä la mɛn ɣɔɔk. Gua̱n lat kuɛn thi̱n bikɛ nyuur la mɛn ɣɔɔk. Ba ka̱m duundiɛn thil mi röm kɛ ŋuɛn ŋuɛn bikɛ röm nyɛr tin free ni tin cäŋ ci rueeni nyal gua̱a̱k kuɛn dee yi kuɛn lɔrɛ. Kɛn ci nhɔk ni nyal in gua̱a̱m kɛ ti nyɛr ŋuan la wiaa nhɔk a bä ni wanɔ. Cɛn kɛl yi kuɛn däk piny ba raan kual. Ram mi cikɛ ci wee jɛ gua̱a̱k kuɛn mi ci nhɔk. Kɛn mɛn ɛ kui̱ yɛn ka jaw gua̱a̱k kuɛn yɛn cɔwkiɛn. Ci rɛ mi thöp yɛn kɛ la mi raan ɛ kulɛ jɛ go̱o̱r wi̱r in ba kuɛn. Kä ji̱n kä yɛn mɛn bä tin kulɛ wä gua̱a̱k kuɛn. Ji̱n puɔ̱nydu mɛ ku ben tuɔ̱ckiɛn tuɔ̱c ɛmɔ. Mëëdan ca i̱ kuɛn ca yio̱w dee ɛn tɔ̱ ca nööŋ kuɛndu. Ca ka̱m nyɛr. Kua kulɛ thɛr ram mɔ kä mi ca ram raan ji̱ mi tekɛ kuak rɔ muɔc kɛ kuak ti bɛ wä naŋ dhɔrä. Kä ti cɔwdu thi̱n. So nɔmɔ diɛr köö cɛ lɛt la dunan gapɛ tɛk ko lɛt ciɛ la wi̱i̱ muc rɔɔd kɛ kuak mi ci ram mɔ tekɛ kuak bi kuak nööŋ bi kul naŋ dhɔr köö ci la nyal ti kɛ cɔwdu bi loc dhɔr. Ɛn i̱ ɣöö bi jal kɛn yio̱w tɔ bia da̱a̱k bi ram te yio̱w tɔ rɔ̱ŋ te loc dhɔr ɛ kɛ. So kä nɔmɔ ci logic. Nyal mi ca kuɛn kä ta̱a̱ ŋa̱cɛ la cuɔ̱ŋ ni mi cuɔ̱ŋ jac ba ka̱m ya̱a̱n di yaŋ nyal nyam ɛ jac ba cuŋ ɛ gua̱n ba ka̱m ɛ ya̱a̱n nɔ bɛ dun naŋ cäŋdɛ bi cɔwdɛ naŋ. Wä kɛn ɛ kɔk wä kɛn dundiɛn lɛl bi kɛn wä la̱t la̱t la̱t. Cikɛ yio̱w nyiɛɛt la lɛl kɛ ŋuan tɔ̱ bi nyiɛɛr ŋa̱t ɛ lɛl kä mi tuc yɛn nɔ kä ɣöö raan tha̱rkɛ. Köl yɛn tuc yɛn tɛ tuc yɛn ni puɔ̱ny nyal bä min kula nyimandun kiɛ gurun kɛn yɛn ɛ thiec ji̱n ɛ tɛ bit ci yɛn ɛ thiec kɛ thiec gua̱ndit mi la gua̱ndit yaŋ näk bɛ wä nyaat dɛ yaŋ näk ɛ jɛ guic yɛ bɛ näk. Kä ci bi jiɛɛn cɛ kɛl ci yɛ raan thiec inɔ. Pek yɛn wee cɛ lar cɛ nhɔk ci a bi thiec bä nhɔk ki ti ŋut bia bin jiök raan kɛ wee ca yɛ nhɔk ŋut yio̱w ti nɛ. Kä cäŋ ɛ yɛn ɛ ti nyal kɛ go̱o̱r piny bä mɛ go̱o̱r. Bia go̱o̱r ɔm bia dueny piny ŋäc yɛn ɛ bi kuën dak run kä bia yio̱w ŋuan in tɔ̱tɔ̱ tuɔc la thɛr yɛ raan kä ŋäc yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö bɛ tɛm bi wä tuɔɔk thi̱n run bi wä jiɛɛk. So nɔmɔ run mi cɛ wä jiɛɛk ram mɔ dee i̱ ciɛn. Kɛ ɣöö cia kuak ti ŋuan naŋ mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö dee dhil moc ŋuɔ̱t ɛn ɣöö ji̱ ram in lat ŋɔak. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi wä ciek wä da̱k cɛɛŋ kɛn bikɛ pik kɛn kuak ti yio̱w ti naŋ kä nyier bikɛ wä thol kä nyier ëë cikɛ naŋ bia kɛ luɔc gua̱ndiɛn. Kɛ ɣöö mi na da̱k jɛn ɣöö ba raan luɔc nyiŋkä bi ram mi bɛ wä ɛ la lɔr. Dee yio̱w nyiɛ dee naŋ ɣöö dee ka piɛkä dee raan cua tuc kä ŋi̱i̱c jɛ run bikɛ nyɔk piɛk mi wä nyal wä jiɛn dɔ̱ dee kulɛ jɔɔc bi nyimuɔr cuɔm kä ɣöö cu jiɛn cu cap jiɛk cap kɛ ɣöö yio̱w tëë ŋuan ëë kɔn thilɛ gua̱a̱ bakɛ jek. Ti̱ti̱ ca lɛ la ca pek ɛ kum. So la kɛn a bɛny tɛ̈r kɛ ɣöö ram mi ci duŋdi cam kä cɛ i̱ ben cäp kä mi jiääk la nyiir. Bɛny kɛn a tɛ̈r. Gɔaa ni ɣöö dee mi ca ku ŋa̱c i̱ ba nyier ku kuɛn ɛ kɛ ɣöö cɛn lat ni ɣöö kä ya kuɛn cia ku nhɔk a kä kua lat ni te yio̱w. Ram mi nhɔk ɛmɔ dee kuɛn kuɛn bɛ ya kuɛn bat. Ɛ kä moc kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö cɛ kɛl mi nyal dak ba dhil ɛ piɛk kɛn yio̱w nyiɛɛt kɛn tin kɔ̱kiɛn ya ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci la ti ŋuan ba ka luɔc kɛ gua̱ndiɛn. Mi bɛ gɔaa ba nyɔk thiec inɔnɔ. Jɔn ci 1 million cu thiec US dollar kä cɛ wä rial cɛŋ ci nyal jiɛn cɛŋ kɛl ba i̱ käp ba i̱ lath thiec jɛn bi dhil ŋun. 1 million ëëdan bi ŋun bi ka̱m gua̱ndɛ bi cu lɔar ji̱n nyal. Cikɛ bi pik gua̱n nyal kɛ kɛn gua̱n nyal kɛ ka̱n kɛ gua̱n nyiɛɛt tɛ diɛ ci kɛn yio̱w nyiɛɛt kɛn tekɛ yio̱w kiɛn gɔl wä. Inɔ mi ci jɛn nɔ kä go̱o̱rɛ jɛ pek mɔ dee pa̱a̱r ala economy kɛ te kɔn kä Africa jɛn dee pa̱a̱r jɛn dee lɛr kɔn dee a ŋuɔ̱t. Cäŋ ya lar ɛ ba nyal nyier ba ka̱m ni ɛ kuɔr kɛl Ethiopia ni bir mi a rial kɛ nɔ nuɔr tekɛ Ethiopia. So dia thop ni kuɔr kɛl mɔ. I̱ yɔn ku cɛ nyal ben jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ nhɔk ɣöö dee kuën ɛ gɔaa kä te dee duɔ̱ɔ̱r. Bi nyiŋ wä te kɔ̱kiɛn bi wä sub secretly. But ci ɣöö obligation ba lɛl i̱ ca lath kä ŋuɔ̱t ba kɛ dhil lɛl. Ŋuɔ̱t in cia develop in nyɛr in ɣöö kɛn ca lat ɔ bi na lɛt ɛ kɛ. Cikɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ci yɛn kɛ lät kä ram mi ca ruet ɛn tam ci yɛn ka go̱o̱r. Bia pal raan thi̱n ni kɛ ɣöö ŋäc yɛn thil duɔ̱ɔ̱r. Cia kɛ lät bä kä ram mi thil duɔ̱ɔ̱r. Kä cia nyal luäŋ ɛ däk kä cɔw rɔ mi ɛ nhɔk kɛ kui̱ yio̱o̱ni nyiɛɛt. Ku yɛl ɛ yak ni nɛy ti kɔn ku raan ɛ ben kɛ ɣɔk ti ŋuan ti dee ɛ ka̱m ŋa̱n ɛ ɣɔk ti cop jiɛt ɛ wä tëë wi̱c ti dee ɛ ka̱m gua̱n di̱i̱n. Inɔ mi nyuɔ̱th nɔ nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia guic thi̱n ɛ gɔaa mɛn dɔ̱diɛn ba ɣöö nɛy in diaal wä gɔaa kuɛn te dee yio̱w nyiɛɛt lat dee kɛ dhil nyiɛr ti ci nyiɛr tin ti gɔaa ti ri̱c ni nyam kuɛn kɛ wä piny. Ci ram mi ciek cɛ diaal wëë gɔaa kuɛn i̱ wëë la nyal dee jal kɛ jal mi dɔ̱ŋ mi jɛl ɛ la ciek ɣɔ̱k dee wëë la ciek ɣɔ̱k. Wëë la nyam mi di̱i̱t dee wä nyuur gua̱a̱r nɛy in di̱t dee yio̱w nyiɛɛt dee kɛ lat nyiɛr mëë dan bä yio̱w nyiɛɛt mëë la lat kɛ kɛ. Mëë cä ŋa̱c kɛ ɣöö naŋ duel tëë kɔn. La yio̱w nyiɛɛt la ka thop ba ɣɔ̱k kulɛ pua̱t yio̱w ti pua̱t ɣɔ̱k kɛ mi nyam ɛ ya kual. So la ka̱m kɛ nyɛr bi nyɛr bikɛ ŋuɛ̈tni kulɛ ma̱a̱th ɣɔ̱k kulɛ niɛɛr raar mɔŋ kɛ ŋuɛ̈tni. Tëë mɛn mi ɛ nyɛr gɔaa lɔcdiɛn yɛn ŋa maath kɛn diaal bial ba̱ny ni puɔ̱ny nyɛr ŋuɛl ŋuɛl kɛn yio̱w ti ya kulɛ ka̱m kɛ bia maath kɛn diaal bia thuk kɛ bial ba̱ny ni ŋuɛl ti bi kɛ lɔ pik ni kɛ dhɔr manikiɛn ki bi kɛ lɔ jiɔ̱ɔ̱ŋ gua̱n di̱i̱t i̱ ci ŋuɛl duɔth cäŋ. Ɛ tɛ̈ nɛy ti ɛ tɛ̈ kɛn yio̱w duŋdiɛn jiɛɛn ɛ kɛ ba cä nyiet ba̱ny piny ni ko̱ thil nɛy ti ŋuan lɛl a bä cä nyiet kui̱ cä nyal mëë guiɛ mëë ruac na la ben nɛy tɔt ti ci dee math pi̱w. Bi thom yio̱w bi ri yio̱w tɔk in diaal thom mi jiäk thi̱n ɛ ŋuɛ̈ni. Ti nööŋkɛ. Ko̱ duŋ lɛ yɛn cɔɔl kɛ la bia tuɔc ɛ ŋuan kä bia cam gua̱a̱k kɛl bia celebration lat ɛ dee kuën cu kɛl wi̱i̱ a pua̱t ɛ kɛ dee ɛ gua̱a̱k. Ca kuën lɛ pua̱t bia ka̱n kɛ nyiŋkun gɔl wä. Ciɛŋ kɛl wa kuën puɔ̱t bä wä te ti ŋuan nyɔk ɛ thiec ti kɔ̱kiɛn. So nɔmɔ bi nyiɛ kɔn bikɛ expensive ba kɛ lo̱k ko̱ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci raan dee ku lɛl dol kɔk thi̱n kä raan ɛ mobile resource. Ruun dee car a gɛr dee jiɛn dee wä gua̱a̱r dɔ̱ŋ di lɔ duɔth kɛ lɔc mi ci tööl wee a kɔk diaal naŋ di lɔ cuuc. So ci kɔk dee invest kä puɔ̱ny ran. Ci rɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydɛ ci ŋa̱tdɛ ci luɔtdɛ ko̱t jɔɔc ya̱a̱ŋ luɔt mi lak kä ŋi̱i̱c jɛ yaŋ läkɛ jälɛ yɔɔp ɛ wä dɔ̱k luɔt pɛn kiɛ bɛ rɛ̈t piny bi luɔt bath gua̱a̱k kui̱ci. So ci loc jek. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ yɛn wuni bia ruac thi̱n ɛ gɔaa yɛn nyɛr bia rɔ bia nööŋ in piny kuën. Nööŋ in piny ni pek mi gɔaa mi bi gɔaa kɔn diaal bɛ gɔaa ji̱ Africa kä bɛ gɔaa ji̱ America ko ji̱ America kärɔ mi kɛn bi nyɛr nuɔɔrä kuɛn ɔ. Kui̱ kɛn ji̱ America guiy kɔn yɛ ŋuan kɛn tɛk nɛy ti tɔt. Inɔ kä bi riwdiɛn bä tin pɛl tin ŋäc yɛ resource. They are very useful bi wä kuɛn juɔr bi cu a go̱o̱n juɔr bi ko kɛn diaal juɔr pɛr kɛ dap kɛn gaat tɛ gaatkun. Raan wiak kuɛn kɛ juɔr bi nööŋ kɛ yio̱w tɔt bi nyuur yio̱w ti ŋuan tekɛ ji̱ bi cu lɛn kɛ cieŋ bi cieŋ bi rial kɛ bi tɛth bi nyuur cieŋ mi gɔaa bi kuɛn dɛ bɛ te thi̱n. Inɔ mi wä ji̱ America rɔ nyɔk riet kä juɔr kä ji̱ Africa diaal riet kä juɔr. Bi nyɛt nuɔr bi pak ko̱ thil jur dɔ̱ŋ bi ben kuɛn ko̱ they are very expensive ti di jur kɛ bi luäŋ. Bi nyiɛ kɔn gak bi ka single mothers. La lar kɛ mëëdan ci nyal a gak. Yɛn nɛy in guic kä social media diɛ cia ŋa̱c kɛ gɔaa ɛn tɛ ga̱ŋ nyɛr kɛn tɔ̱ kä Nigeria ɛn tɛ la kɛn pööth ni rɔ liŋ ni ɣöö mi go̱o̱r ciek ɛn ni. Nɛy te ni run jiɛn diɔk te wi̱c. Duundiɛn ga̱ŋ ni ɣöö thil ram lɛl kuɛɛn. Kɛn pa̱ny nyiɛɛt pa̱ny. Ku kɛ lɛ ben la la raan rɔ lɛl kä nyal ni wä la go̱o̱r ni köö ci ŋuan kä ca kuɛndiɛn lo̱k kɛ mɛ tɛɛ kä mɔ. Tɛɛ ni ku kɛn pööth ni run tɛɛ liŋ ni ɣöö dee yɛ kuɛn. Mi tëë ram dee kuɛn. Ɛ cäŋ tëë wec in dɔ̱diɛn kuay thok dee nɛy rɔ liŋ mi ŋäc thok liŋ liŋ dee nɛy kuɛn la dee kuɛn. Kui̱ wec in dee naŋ thi̱n bä ni kɛ wec cɛ guic bɛ dɔŋ thil cɔw. Kɛn yɛn ni kɔr iwdiɛn ci kɛ lät ni ŋa̱t ci kɛ lät ni jiök. Lot kɛ ni jɛ. Bi nyiɛ kɔn mi wä kɔn wä lɛl nɔnɔ bɛ nyiɛ man kun kuɛ yɛn ca kuɛn already ku yɛl a ben däk ni nɛy ri kɔ̱kiɛn kual kuɛn ku ba lo̱k nɛy ti piny dun bi nɛy ti bikɛ thil ram bikɛ kuɛn bikɛ te ni ɣɛn ta̱a̱ tekɛ ni ji̱ Nigeria cɛ kɛ raan kulɛ wä lan rɔ lät rɔ wuni. Kɛn wä wi̱i̱ go̱r na ji̱n. Ci ŋuɔ̱t wut ɛ jɛn gɔaa ko dee nyal gɔ̱r ci ɣöö bi nyal ben gɔ̱r wut nyam gɔ̱r wut ca cieŋ ɛ la ɣöö ci wut a ŋɛɛth ɛlɔ̱ŋ bä kä la jɛn valueless. Nyal gɔaa ni ɣöö gɔ̱r wut ni jɛ cäŋ bɛ wut ci wä nhɔk ni ɛ kɛɛl so jiɛn wut kɛ ciök ɛ wee gɔ̱r kɛ ɣöö cɛ gɔɔydɛ nɛn. So nɔmɔ gɔ̱r ɛ jɛ kɔn dee kɔn guic ɛ gɔaa nɛmɛ a ci wee wä nhiam thil ŋuɔ̱t ti ca rialikä. Ɛ yɛn nyɛr. Mɛn dɔ̱diɛn yɛn diɛɛni ɣɔk ti ŋuan ɛ ti bikɛ yɛn nööŋ rik ti di̱t ɛ la nyɛr. Cikɛ la nyɛr ëë wal. Kɛ nyɛr ëë wal ana bɛ ba lar ɣöö gua̱n di̱i̱t yɛn man nyaalɛ kuɛ̈ɛ̈n ni yɛ bi raan lot ni yɛ teny yɛn cɛ yɛ kuɛn kɛ ɣöö ciaaŋdun cɛ nhɔk. Inɔ kä bi nyal bɛ ruacdun liŋ kɛ ɣöö ca yɛ kuɛn la ca ciaaŋdun nhɔk yɛn man nyaal yɛn gua̱n nyaal ba ɣɔk thöp kä bi nyal bɛ wä te ni dhɔrä. Ɛn tɛɛ riɛt ɛmɔ yɛ thil. I̱ laar jɛ bɛ i̱ kuɛn ji̱n gua̱a̱th kɛ ɣöö nhɔakä ji̱ yɛn ɛ maath kɛɛl bä kuɛn ci nyɛr ɛ lɛ liŋ ɛ tɛɛ ci nyɛr tekɛ freedom cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋa̱c. Tɛ ku gua̱ndi̱t mi pɛl la liip ni ɣöö nyal kɔn go̱o̱r ni ɣöö jɛn ɛ bɛ lar ni ɣöö ŋa̱k cɛ nhɔk bɛ kulɛ bɛ lɛl kɛ ɣöö cieŋ kɛl ɣöö jɛn bɛ cu thibɛl mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ nööŋ. Ci kɛn cuŋ ɛ tɛ ɛ kuɛn kɛl. Inɔ. Go̱o̱r kɛn ɣöö raanda 100% kä ti diaal kä 100% thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la mi ci 75 luaŋ. Kä ta̱a̱ cieŋ kä ta̱a̱ tin dee go̱o̱r puɔ̱ny ji̱ raan so ci gul buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ gul ŋuan gul te ti ŋuan ti gɔw. Kä kɛn dee raan 100%. Di cieŋ ni kut ni ciaŋ kɛ nhök. Kä te yio̱w thi̱n ni ciaŋ. Ti cam mi tin diaal a go̱o̱r nyiŋ enjoyment bikɛ rɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r kɛn a kɛɛl kä ci kɛn tuɔɔk. Ɛ jɛn ɣöö mi wä yio̱w te thi̱n bi yio̱w bi jɔɔc ɛn ɣöö köör rɔl an cɛ dap bɛ jɔɔc nööŋ ɛ gua̱a̱r bi raan bi jɛn ɛ busy köör te yio̱w thi̱n. Ɛ cäŋ ku te ni kut jiɛ wec bɔn ɣöö ti̱i̱ kɛ kuak te rɔ̱ŋ bä dɔ̱ ba ɣöö ji̱n ta̱a̱ jɛr jɛɛl wi̱i̱. So ba tëë ni kɛ ni̱n ti cia te gua̱a̱ kɛɛl. Nɛy ti kɔ̱ŋ tekɛ kuak nɛy tekɛ Western world. Nan kɛ kɛ mɛn kɛl raan wä ni kɛ gua̱a̱th vacation dɔ̱ bi wä naŋ ni pay kɛl bi naŋ ni juɔ̱k ni bi rɔɔd ri̱t. Inɔ bia tekɛ gap la kä nhök cia nhök cia bi satisfy but bi kuak tin cam yɛn kɛ bikɛ rɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ɛ kuak rɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ nhök kɛ ko̱ thiek na rɔ̱ŋ. I̱ yɔ bɛ rɔ ji̱k raan kä Africa wi̱ni bikɛ thiek pa̱ny but thilɛ kuak. So gap mɔ ca bi lɔ̱ŋ kɛ ba fiɛl nyiɛɛkun. Raan ci raan ŋɔɔc ɛ buɔ̱k ti ŋuan bikɛ toc. Kä nyalɔ kɛn carɛ kɛn iŋac kɛ run teti bikɛ loc puɔ̱nydu la riɛk. Dɔ̱ ba yɔ ka̱m mi ram mi tekɛ kɛ yio̱w cɛ lɛn wän bɛ ka̱m mi kɛn ɣɔk diaal i̱ demand. Run wä nyalɔ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r bi nyal dak. Kä dɔ̱ ca ɣɔk cikɛ ria̱r kɛ cikɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nyiŋ cikɛ lät ti lät kɛ ci lät ku la̱t kɛ ci ta̱a̱n diɛn i̱ cuŋ na ci ram mi dun ɣöö riɔ̱r. Kä kɔn nuɔɔri ca raan wi̱i̱ a jiök ɛn te gɔl ɛ ɣɔk ba i̱ pɛc kɛ jaŋ i̱ ci nööŋ la lar kɛ ni ɣöö nyal kuɛn kɛ ba wä lɛl bi pek kɛ li̱w bɛ luc ni gua̱n nyal kɛn däman nyal. Ti tin ku nyal a lon kɛ bi gua̱l lɛy ni kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn gaat gua̱l lɛy ni kɛ nɛɛrɛ bikɛ pak ci ɣɔk kiɛ riɔr kä thil ram bikɛ thiec. Gua̱a̱ mɔ mi nyal mi ɛ wä kä ram mi thil duɔ̱ɔ̱r. Yɔ ji̱n kuk jɛ wä wër kä ram mi te duɔ̱ɔ̱r kä ram mi te duɔ̱ɔ̱r nhɔk bi nyal te kä wä dɔ̱ɔ̱r dee rɔ näk. Ba riɛk mi di̱i̱t mi bi lɛny ni piɛk ɛmɛ kɛ ɣöö mo̱o̱r a rɔ näk riɛk. Inɔ ku wee nyuuri jɛ guuk kä mi jɛ ram mɔni gua̱n ɣɔɔk ɔ thi̱n ŋun ɣɔɔk kɛ ɣöö ci nyaat duɔ̱ɔ̱r lo̱k. Kä thilɛ nyam mi dɔ̱ŋ bi ka̱m mi dee lɛ nhɔk. Kɛ ɣöö kɔn nuɔɔrɛ ci raan dee ci nyaar mi dɔ̱ŋ mi liŋ ruac lɔ dee lɛ jiök wer kä ram mɔ mɛ ca lo̱k nyi muɔɔr di̱i̱t thilɛ jɛ ŋuɔ̱t kɔn. So bɛ jɔɔc bɛ pi̱k ni pa̱ny ɣɔ̱k piɛk du ɣɔ̱k. Mi ca nyal mi ca nyɛk cop rɛw ki diɔ̱k kɛ ɣöö kɛ mi ca nyal ca ci wä ja kuɛn ni ɣɔ̱k 85 ki 40. So mi ca nyɛr ti cop rɛw ki diɔ̱k nyiɛ diɔ̱k mi a kuɛn ɣɔ̱k 15 ni tin kuɛn ɣɔ̱k wi̱c. Kä ɣɔ̱k 15 mi a thop bä rɔ̱ŋ kɛ lɔ̱ŋ ram te ɣɔ̱k nɔ wi̱c. Kä kɔn special kɔn ji̱ käny. Ɣɔ̱k 53. So dee jɔɔc dee ci ram nyam kɛl mi a kuɛn ji̱ mɛr kɛm bɛ ti nyiw tin dee jek kä nyiɛr ti bɛ kɛ yar kɛn diaal. Yio̱w nyiɛɛr piny tin ba nyiiri. Yio̱w tëë kɔn i̱ ca ka̱m gua̱ndi̱n tëë lar kuën tin ca lar ca bi pek gua̱ndi̱n te thi̱n nyiiri ji̱ ka piny. Ka̱n kɛn pek tin diaal dɔ̱ ɛ thop kɛ kui̱ maar tin nyiiri ji̱. Cɛ kɛ päl go̱o̱r ni pa̱ny ɣɔɔ kä pa̱ny ɣɔɔ kɛ ro̱o̱diɛn ca bi luäŋ piɛk. Ram mi kɔr nyal kä rɔ rial kä. Kɛ ɣöö nɛy ti luäŋ nyɛr kɛ ɣöö bikɛ nyɛr moc kɛ lam thuɔ̱k ram mi thil duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö bɛ kul lɛl la ɣän lap bɛ kul jaat di̱i̱t kɛ ɣöö bi nyal kul nhɔk kɛ ɣöö ca dee nhɔk mi cɛ nhök thop ɛlɔ̱ŋ cɛ nyal läŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ kuak. Ni tekɛ kuak they are takiyan ŋäc raan ɛ ba nhɔk kɛ kui̱ kuak ni kɛ thilɛ kɛ cikɛ romantic. So kɛ rɛw tɔ̱ tekɛ gaf mi di̱i̱t mi ca bi luäŋ kɛ fiɛl i̱ yɔ go̱o̱r ram mi nyam mi go̱o̱r thuɔ̱k kɛ ɣöö bi cie man riaŋ cɛ bi diɛɛr kui̱ lɛp kɛ bɛ pek kɛ ɣöö mi daap ɛ gat kɔn jɛ. Bɛ nyuur thilɛ mi go̱o̱r kɛ ɣöö ba köök ni ciaŋ ni nɛmɛ bɛ nyuur ku pek kɛ ɣöö daap ɛ gaat kɛ jɛ kɛ kuändɛ. Kä i̱ cie man ɣɔɔkiɛn jek cikɛ nyuur ci gua̱n cɛ relax. So nyam mi cie nɔmɔ mi a pith kɛ thuɔ̱k bɛ te gua̱a̱m mi thil nhök kä nan gua̱ndɛ. Duŋni ɣöö bi cie mani bikɛ riaŋ. Nyam mi thil nɔmɔ bɛ te gua̱a̱m mi tekɛ kɛɛl kɛnɛ wut ni ciaŋ kɛ ɣöö wutɛ but thilɛ mi bi cie mani i̱ jek. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia kuën bä bia tɛc piny bia pa̱a̱r. Kɛ ɣöö ruun mo̱o̱r raan duɔl wi̱i̱ a lo̱k bɛ cu jiɛɛn la lɔr jɔkdɛ cɛ rɔ cɛ dee lɛ ca rɔ bä rɔ näk tha̱a̱ŋ nath tɛ mi ci duɔɔr ji̱ bɛc ɛlɔ̱ŋ. La nyal cua ŋok ni ɣä dee bɛ rɔɔdɛ ɣä ŋap kɛ guic jɛ ɣɔk ca bi luäŋ a piɛk ŋuɛn ɣä ba ku lɔ pik ɛ li̱w ɛ jiɛ bi duɔ̱ɔ̱r ɛ yu kual ŋi̱th ɛ dɔ̱ mi thiak mi la yɔ̱ŋ kɛ ram ŋap rɔ ram ci yɔ̱ŋ bɛ cu yɔ̱ŋ bɛ cu ŋɔc dɔɔr wee rɔɔdɛ näk. Ɛnɔ kä dɔɔr duer mi lät jɛn so ci ram mi daan ɛ kuɛn cɛ bi ciɛn kɛ ɣöö jɛn moc rɔ duer kä jɛn ci rɔ bɛ näk. Bɛ ciɛ ni ram ëë dan ëë kɛn ɣɔk ti ŋuan kɛ ɣöö duŋ ɣɔk ti ŋuan dɔ̱ jɛn näk rɔm. So nɔmɔ dee lat yɛ, plus idea ëë lat yɛ mɛn daan ni ɣöö bä gɔ̱r, bä tuɔɔk gɔ̱r kɛ pay bä bäni. So bä tuɔɔk kɛ ɣöö bä design bi ram mi thiec ti thiec ɛmɔ bi ta̱a̱n dee i̱ loc bi a lɛth thi̱n mi cä kɛ lɛl. Ani jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ bia te mal ban yɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Bye bye.